Los gatos domésticos, presentes en más del 22% de los hogares del mundo, se han convertido en una seria amenaza para la biodiversidad. Estos felinos, introducidos por humanos en diversas regiones, han causado estragos en ecosistemas alrededor del mundo. Su instinto depredador ha llevado a la extinción de numerosas especies de aves, reptiles, mamíferos e insectos, con más de 2.000 especies identificadas como víctimas. Estudios revelan que los gatos devoran más de 1 millón de aves anualmente en algunas islas, contribuyendo a la desaparición de especies y generando impactos ecológicos devastadores. Más de un siglo de investigaciones dejan en evidencia las afectaciones sobre la fauna, mostrando que la predación de gatos, que se extiende por todos los continentes excepto la Antártida, ha contribuido al declive de especies en peligro de extinción y a la desaparición de algunas otras. Este fenómeno subraya la necesidad urgente de adoptar medidas para controlar la población de gatos criados en libertad y aborda la responsabilidad humana en la prevención de la biodiversidad global.